Viel mehr Leute jetzt.
against terror. We are against terror. Which country do you come from? I live in the Netherlands. Netherlands. So you know what happened in Brussels? Yes, I know. Yes. So we are against that. We don't want that happen by in our republic too. And it can happen very soon. Very soon. Ale, jsme natočeni. Pokaždé. Já se směju, ale není to. To je dobře. Příště do nás budete střílet. Klidně. Teď to říkám pořád, že nás to mají. Ne, ne, oni to neví. Koulej, já tak, jim a jako jeden za druhého kolometr. No fajn, chyťte se za ruce a... Oh, I feel you.